Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Ҡорос халыҡ театры етәксеһе, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Илнур Лоҡманов. Илнур, һаумыһығыҙ. Шулай итеп, 2020 йыл ул пандемияға бәйле мәҙәниәт өлкәһендә эшләүселәр өсөн байтаҡ ҡына ҡатмарлыҡтар тыуҙырҙы. Шулай да уңыштарыбыҙ ҙа байтаҡ. Ҡорос театры өсөн 2020 йыл ниндәй булды? Ошо һөҙөмтәләрҙе барлығынан башлайыҡ һөйләшеүгә. Пандемия ваҡыты ул нисек дип әйтергә? Беренсенән ауыр булһа, икенсенән инде ул беҙҙең студенттарыбыҙҙы һәм дә бөтөн ил күләмендәге халыҡты ул сыныҡтыра тип тә әйтеүем дөрөҫ тә булыр тип уйлайым инде. Беҙҙең Ҡорос халыҡ театрына был бик ныҡ емешле йыл булды 2020 йыл ауыр булыуға ҡарамаҫтан. Беҙ инде байтаҡ ҡына еңеүҙәр тупланыҡ быйылғы йылда. Ул да булһа төбәк ара фестивалдә, Волга буйы төбәк ара фестивалендә Алтын ел исемләнгән фестивалдә инде беҙ беренсе урын яуланыҡ. Был да булһа инде беҙҙең үҙебеҙҙең һәр бер милләттең фольклорға бәйләнгән үҙенең һыҙаттарын күрһәтергә ине. Бында инде беҙ Мостай Кәримдең 100 йыллығына арналған өр-яңы проекттың бер өлөшө Аулаҡ өй тигән фольклор сәхнәһе бар ине. Шуны тоттоҡ та, һалдыҡ, ебәрҙек һәм... Ул тимәк онлайн булды был фестиваль? 2020 йыл бөтөн нәмә бит инде. Үҙенсәлеге шулай онлайн? Үҙенсәлеге онлайн да бит инде шуға күрә. Шул был 7 көн дауамында барды фестиваль. Һәм дә инде беҙҙең ошо Аулаҡ өй башҡорт халҡының бына шундай йолаларын күрһәтеп, беренсе урынды яуланыҡ. Һәм халыҡ-ара фестивалдә лә һеҙҙең уңыштарығыҙ байтаҡ, шулай студенттарығыҙҙың? Халыҡ-ара бына Арҡаҙаш исемле бына халыҡ-ара фестивалендә инде. Бында беҙҙең өр-яңы шулай уҡ проект Фәнис Янышевтың Аҡмулланың бөтөн документаль рәүештә бөтә тормош һыҙаттарын сағылдырған китабынан беҙ пьеса яҙҙыҡ. Үҙебеҙ студенттар менән бергәләп ултырып, был эш дауамы 6 ай барды. Һәм инде бына ошо йыйынтыҡтарға таянып, һәм барлыҡ алған йыйынтыҡтарҙы инде ишетеп, төрлө яҡтан һорап, музейына барып, Фәнис Янышев менән бик ныҡ аралашыу көслө булды, көсөргәнешле булды. Шулай итеп, ошо Аҡмулланы спектаклен сығарҙык. Һәм дә инде менә Арҡаҙаш фестивалендә беҙ яңыраҡта беренсе урында яуланыҡ. Был Шәйехзада Бабичтың 125 йыллығына арналған фестиваль булараҡ үтте бит инде. Бында инде был спектаклде иң беренсе, был Аҡмулла спектакле менән беҙ Башҡортостан Республикаһында гран-при яуланыҡ. Бер Арҡаҙашҡа тиклем, ошо фестиваленә тиклем бер 2 ай алдан элек. Бында гран-при яуланыҡ. Был инде аталаны итеп студенттар һәм үҫмерҙәр балалар фестивале. Шунда инде беҙҙең Аҡмулла гран-при яуланы. Һәм дә инде күп артистар, күп беҙҙең шул минең уҡытыусыларым төрлө яҡтан баһаланылар һәм дә үҙҙәре тәҡдим иттеләр инде ошо Арҡаҙашта ҡатнашып ҡарарға тип ошо Аҡмулла спектакле менән. Беҙ ең һыҙланып шунда ҡатнаштык һәм дә беренсе урында яуланыҡ. Тарихи шәхестәрҙе сәхнәлә сағылдырыу ул еңел генә эш түгелдер. Шулай бит. Был төп ролде кемгә бирҙегеҙ? Төп ролдәрҙә кемдәр башҡара? Төп ролдә бында Аҡмулла образын Әбйәлил егете 5-нче курста тамамланы инде, диплом алды. Фәнис тигән исемле егет һәм дә инде бында һеҙҙең коллега дип әйтәйем, Салауат Заманов башҡарҙы кесе Аҡмулланы уйнаны инде. Һәм дә инде бында бик ныҡ дөйөмләштерелеп алдык. Бында ҡаҙаҡ егеттәре лә булды, ҡаҙаҡ телендә лә, урыҫса ла һәм француз телендә лә башҡарылды. Был бөтә телдәр бында 6 тел менән беҙ эшләнек инде. Сөнки Аҡмулла бит төрлө ерҙә йөрөгән бит инде. Төрлө ерҙә хеҙмәт иткән, төрлө ерҙә үҙҙәренең беҙҙең башҡорт мәнфәғәтен һәм дә бөтә күрһәтеп, тапшырып башҡорт халҡын танытҡан. Танытҡан, орлоҡ сәскән беҙҙең бит инде шундай мәшһүр кеше беҙ бит инде. Һәм дә бына нимә тип әйткем килә, был Аҡмулла маңына беҙ тыйылып ҡалманыҡ. Әлеге ваҡытта Аҡмулла өҫтөндә беҙҙең эштәр дауам итә. Беҙ Аҡмулланы әлеге ваҡытта бына былтыр беҙ уны премьера эшләргә тейешнек.
дөйім алып, бүтін бұл Сфанис Янышевтың ядған документал рәвештә документтарына кагылып түгел, дөйім алып, без оның бәләкәй тауған сағынан алып, атаһын әсән хүрәтләндереп, оның инде ошо Башкортстаныбызга бөтә илгә ярдәм иткәне, безнең телебезне, бүтән гореф-гадәтте Башкортстанның күрһәткән эшен бөтә сагылдырга тиешбез. Бұл эш әлеге вакытта дәвам итә. Әлеге вакытта студентлар онлайн укый. Нисек эш оештырганһыгыз? Әлеге вакытта онлайн, бөтенеме онлайндан студентлар менән бәйләнештәрдә үтмәйбез. Әле беренче курсталабыз, беренче курс менән дә эш итәбез. Әйткәндә, труппа нисек туплана һәм нисек бына 5нче курста тәмамлап сыккан кайбер артистларыгыз нисек яңаларын кабул итәһегез? Ниндидер конкурс бармы? Бұл беләһегезме? Бұл менә сәнгать академиясында мин нисек укырга индем, имтихандар биреп. Шул Станиславский формаһы менән, мәктәбе менән студентлар алына Хорус халык театрына. Теләүчеләр күпме? Бына бит инде әле әйткәндә, БГПУга, Башкорт факультетына, дөйім математика факультетына, психология факультетына әлеге вакытта бына 60% студентлар ошо курс дип имтихан биреп укырга килделәр. Мин уйлавымса, Хорус халык театры үзенә карата берәй урын биләйдер инде тиемдә. Димәк, был Хорус театрында без аны беләбез, башласа Башкорт филология факультеты студентларынан торган театр. Димәк, унда башка факультет студентлары ла байтак кына. Әлбиттә, унда тик Башкорт филология факультеты студентларына йөрмәй, унда безнең 13 факультеттан да бар. Һәм спектакльләрдә без бер башкорт телендә генә куймыйбыз. Һәр кем студентлар ниндәй менә төбәктән килгән, үзләренең телендә һәм дә үзләренең диалектларында булдырткан эшләтәм. Чөнки һәр вакытта, һәр үзенең авылындамы, районындамы, һәр кеше, һәр төбәктә үзенең бит инде диалект. Шулар хакланып калган дигән теләк менән башкарыла инде. Репертуар нисек туплана? Әлеге вакытта репертуарыгызда күпме спектакль бар? Репертуарыбызда безнең әлеге вакытта 10 спектакль бар. Онда концертлар менән алганда бөтә, шулай ук фольклор эшләр менән алганда инде 10 спектакльгә якын эшләребез бар. Шунда сорактар бармы? Бу Хорус театрын тамамлап киткәч, профессиональ сәхнәгә юллама алган студентларыгыз бармы? Бар, әлбиттә, бар. Чөнки бөтәһе бына кемдердер укып бөтә бит инде. Улар әйтәләр инде, теге мактанып ултыра дип уйламагыз, ошо Хорус халык театры безгә юл асты диләр бөтәһе. Димәк, улар үзгәрә, үзләрен яңнан аса студентлар. Әлбиттә. Хорус халык театры бит инде ул тик теге уку мәнфәгатен генә үстермәй, ул теге эш дәврен генә түгел, кеше үзенең көсөн, куәтен, дәртен, үзенең кисерешләрен, үзенең баһасын аса. Кеше үзенең сифаттарын аса дип әйтәм дә дөрес булалар. Чөнки күп төрле гаиләләр бар бит инде, нидә, безнең милләттә, үзебезнең Башкортстан халкында бит инде. Шуңа күрә кемдердер баҫалҡы, кемдердер активный бит инде. Шуңа күрә ул һәр береһендә нейтральләштерә безнең Хорус халык театры. 50-50 итә. Шуңа күрә студентларыгызды шәхес буларак асаһыгыз, димәк. Шулай дип әйтһәк дөрес булыр. Һәм тагыла Ялкын коллективы тураһында ла белгә килә. Уның ниндәй иҗади уңышлары? Ул белеүебезчә музыкаль гимназияла, шулай ук республика музыкаль гимназияһында. Төп түгел 10 ел элек ошо музыкаль гимназия интернатына барып индек. Индем инде, һәм дә шунда балалар мине бүтән нисек дип әйтәм, күмәк каршы алдылар. Ондагы йылылык, ондагы шундай сафлык мин Ялкын театрында, Ялкын өлгөлү коллективында күрдем инде. Бына безгә быелгы елда 10 яшь хезмәт итәбез бергәләшеп. Был бөтенләй икенче төрле инде. Был 5нче класстан алып 11нче класска тикен үсмерләр дәврендә эшләнеп килә инде был Ялкын өлгөлү коллективы. Бында ла бик нык күп безнең ел һайын 4-шәр студентларыбыз Өфө сәнгать институтына гына түгел, Петербургка, Мәскәүгә, шулай Казан безнең институтларына инеп торалар иншалла.
инеп торгас кыйммәте бардыр дип уйлыйм. Үсмерләр менән эшләү нисек? Уларның бит инде айрым шундый катмарлы этап. Бөтенләй икенче төрле уларга ла шул ук мәктәп, Станиславский мәктәбе менән уен формаһында үткәрәбез инде, әмма ләкин студентлар менән караганда уларга теге балага караганнармарак итеп караш икенсерәк инде, чөнки бит инде улар ата-әсәләрем бит инде 5нче класстан киләләр. Уларга инһәң сыккы килмәй, кая вакыт күзгә яшьтәр дә толып китә, чөнки теге хагыналар, илайлар бит инде. Ялкын менән безнең менә әлеге вакытта яңракта гына без менә Талбазлы үткән фестивальдә икенче дәрәҗәле урын алдык инде. Монда без Исәван Иван дигән әкият күрһәттек. Аллага шөкер, уңыштарга өлгәшеп торабыз. Киләһе безнең планда, онда безнең инде тора әлеге вакытта безнең урысча әкиятләрне, халык әкиятләрен башкортчага әйләндерү. Һәм дә инде 10 яшьтә үткәргә дигән максаттабыз. Шулай ук максатта тора Төбәк ара Волга буе төбәк ара фестивалендә катнашу, менә Алла бирһә, яңа әкият өстендә эшләп ятабыз. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, һәргә был эшегездә иҗади уңыштар теләйбез. Рәхмәт, һәргә шулай ук. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияла Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьтәр театры актеры Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Корус халык театры итәкчесе Илнур Лукманов булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.